Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Adda ka di awag ka, no kaano asumangpag. Waraw, kapitan. Awan ba't kagawad? Di mo ka di kaya ti dinutuka nga uay siya. Ay, saan mo't nga iti kasta, kapitan? Nabayag nga min anikwarog, ti kadwa tayo dito barangay hall. Sa bagay, unmat kitay. Sa pulan tayo ti sigod ang nakairwa man tayo. Iso adi na magkulaang mo't Maawatak ba't kit di kagawad? Sumunga din ni uay siya. Imbag ta nakita masumungad, ang mga numangag na tisaritaan ta. Kat ibaga na asaan ko akaya ti kina OIC na. Nga. Jose, agluganak man iti tricycle mo, tamapanak ijay ilay. Papanam nga ijay, kapitana. Sang kakadianapan manan idikalman? Apay, bambantayan nak, wano sip-siputan nak. Samay, nagdamdamag alang mit a kapitana. Mas dawa lang amay. Kakanayon kay Rumar. Adalaang mat asikaswag ijay ilay. Ay kasta. Kanyang iti asikaswag niya. Na, kaano pa'y anagbalin ka nga investigador? Ha? Ay, nagdamdamag alang kapitana. Ay, adala pagimbagan ti kabarangayan ngas asikaswag ijay. Bareng agbaligay. Ma, awan ka di ti madmadlaw nga. May papanitian niya, Maray. Manipod idi na pan-alawas. Kanayon mo't arunwar ni Maribanang. Ay, saan ko matanadlaw? Pakuli ko makapit ko dito Tersina. Dandan ni inal daw arunwar. Sa dino nga talaunay ay ati papanan na. Damagamdukan ko na Ay, no agar aramid iti maday. Ibaga na nga ta. Anya ti kayat mo asawan? Ay namaray, adda atak ko nga da sa baling aramidin na. Ay, saan mat siguro adakas der aramidin na, Maray? Ammo pa yan. Manipod nga may hindi na palabas alawas. Kanayon mo tin arumwar. Badaw, no sakti kanayon arumwar, san ka kadi nga agata? Dipindi sa dino, ti kanayon mo apapanan. Apay aya. Ningarod maribanang, kanayon mo't arumwar. Mga doon dapat asikasun na. Anyangay kumati asikasun na nga inaldaw. Ay di ka lamumit Pagkat atapam ti kumarim nga awamot nakita mamading aramid na. Nalipatam sa amutin, ano awan ti apaw, awan mo ti asaw. Depende ti pasama, kunak manayin. Ikagar aramid iti istorya. Napan ka din ni Maribanang ijay ilay, Jose. Tsaka mo, anana. Saan kumit nakikitain no sa dino di papapanan na? Kita, sikapay ti pagluganan na. Kat saan mo pa'y nga amo no sa dino ti papapanan na. Apay aya? Kaya mo ama-amuan no sa dino ti papapanan na? Saan mo kitday? Agdamdamag aklaan? Damdamagan, hindi na mo ibaga. Sadyak amaw? Kunakon ka, adi na ibaga no sa dino ti papapanan na. Mas daawa. Apay nga ati na ibaga? Awan ka di ti sumken di ta panunot ma, no sa dina, Jose. Awam may. Ay, borbor siya pailakan niya. Anya ti maipay ko, nana. Madam, siya ti asawa ti kapitan, iti barangay Kabildatan. Naamwak at ti organisasyon nyo, katumultulong kadagiti agkasapulan. Ay, pudno day ta, kapitana. Adda ka di kaya ang tulungan. Ay, kaya't ko kumamot ayuman dagiti pamilya ti marigrigat iti barangay may. No adda mabalin ama itulong yo kadakwada, madam. Sa dino ka di ti barangay yo, kapitana. Ijay barangay Kabildatan, madam. Ay, mabiit lang ang kapitana.
takita ag itilisnaan dagiti barangay an nasulina no karaman ti barangay yo. Sige laeng, madam. Agurayak lata. Bareng adamot maikan ijay barangay may. Sige, Kapitana. Inton bigat, agsubli kayo nga igam yu tilisnaan dagiti mako na nga indigent, Kapitana. Magkapuan nyo ngay manang kapitana. Iti opisina dagiti tumultulong kadagiti marigriga, Jose. Ay, Bareng adda maited nga ayuda kadagiti indigent a kalugaran tayo. ay, nasaya nga roday ta, apagtaktaktakam kapitana. Ay, kuna laki di nun niya. Adda ka di pa'y sa baling nga aramidag. No di, titumulong kadagiti kaprangayan tayo. Ay, sapay kumatag baligi kay tinasaya at aganda, mau. Ikararag mo tapno adda makaala iti ayuda. Ay, kaya yung asawain, sana siguradaw. Pilyen da nga men, dagiti makuna nga indigent, dagiti qualified, dagiti adda mabalinda, awan ti ayuda da. Ay, kasjay. Ay, kung ano amin at taga-kabildatang kamaikan. Awan ti adu apundo. Saan nga men, ngagda po iti gobyerno. Non-government organization, dayjay. Ay, Donasyon kunak man laengan. ay, isumaglagayam. Asaan asa pasak, ti maikan. Ay, kanyang kita ilis-lista, ako kapitana. Ilislistak man dagiti napili. Ay, kanya dagita na pilay, ako kapitana. Basta ilistak laeng. Di tayam mo. Noan niya ti aramiden da kadagiti mailista. Saan da ka di nga umay mo tiliwan dagita ilis-listam? Ay, ada aya basol mo. Tapno tiliwenda ka. Ay, sa bagay ka awang pa, kapitana. Agam apay nga ilis-listam tinagnagamay. Sensus laeng da ito'y. Di ka madanagan. Barang adda pagsayaatan. Ay, nasayat, ano ang dapagsayatan? Ay, saw, kuna laki din o pagdaksanay. Eh, mapangkakadagi submitan, kadagiti nagnagan, dungaw. Wen, inteng. Barang adda ayuda dagiti maikari ang maikan. Eh, ada ka di matnagan dagiti kung kunam a pamilya ti marigrigat. Ay katuwen kan mailistan sa uray dagiti baak. Ha! Eh, nga uray saan damat a marigrigat, kasi? Ay nainteng. Awan mo ti baak abak nang dito barangay tayo. Ningay kagawad ko na. Oh, Maibilang ka di abak nang ni Marikwanan. Saan mo't anak kag titersena na. Kan maysa, agmay maysa nga agbibiyag. Awan katulungan na nga asawa na. nukas ta inlista ba? Baak mo't na dyan. Taagmay maysa nga road. Ni Kwaro ngay, agmay may samot itibiyag. Oh. Saan pa'y ama ko na abaak ni Kwarog? Kan maysa, adamot tricycle na apagpaspasada na. Dagito'y kadi aming tilisnaan ti indigent iti kabildatan, Kapitana. Wen, madam. Mabalin ka di amay kan amin dagiti nakalista dita? Sige, Kapitana. Inton Domingo, umay kami ijay. Dagiti nakalista, itugot dati ID da. No adda makipila asaan ang nakalista, ang mga no agkurang ti ayuda. Sige, taibagak ka dagiti nailistak, taitugot dati ID da, madam. Wen, Kapitana, may mayat no adda ID amin dagiti umay umawat. Ay na, agyaman ak unay kada kayo, madam. Sigurado amaragsakan dagiti ka barangaya, no maamuan da nga adda ayuda. Imbag ata di manon kayo dito ay Kapitana. No saan kayo nga imay, nalabit nga awan taga-kabildatan amaikan. Ay nadamag ko nga minti maipapan kada kayo, kadagiti kakaduak nga inikanyo, kadagiti ayuda. Iso nga imay kayo nag-request, Kapitana. Wen, madam.
Kat ulitak ti agyaman kada kayo. Nakitak manag na report ni Maribanang itaybigan. Sino man nga tanti kasi narak na. Asino kumangay, ti kasinarag na. Ay na, di na magkuntopay kin ni Jose apaglugluganan na. Kat di na kanumot amo no sa dino ti papanan na. Tapay pala din na magmaw. Ay di ka lagbain tuyan. Ay saus, awan ti kabain ka, tawan mo't aramid ka. Isukit di at imabain, tanda milagrong aramidin na. Paday, ti agata pladagaws. Ang mga nulamutam to, ti saom. Anya milagro nga ipagpagat. Apay ayang nga isakit mo ni Maribanang. Saan ka la nalaing nga gatap tuyang? Narugit pa iti utak mo. Dalusan man mo dayta. Ay na, di ka man si kabadaw. Nadalos ti utak ka. Ti adaramid na amaday, tinarugit ti utak na. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo kin ni Maribanang idikalman. Nagsinsinsos, Mike. Apay ka, day. Sinsus tay. Pagsayaatan ka na. Kas lakas tamat, tinaawatak na impagana. Anya nga'y deta pagsayaatan. Diyak unay naawatan. Damagam no kita kayaw. Impanan sa abot ni J.A. listahan ka na. Anya nga'y nga taday chay. Nakitam ka day dagiti nakalista. Nagakakildatan tinakalista. Kaslanagan mo dagiti inday Jen. Adda ka dinagan mikin ni Badung ka. Abo pa yan. Diyan mo nakita amin na nakalista. Kasano nga, iti pandakaamom iti dayjay nga organisasyon at tumultulong iti marigrigat banang dunga. Adda amok ang nakaibaga. Non-government organization. Adda koneksyon da wenno kakadwada iti sabali a pagilyan at tumulong. Sapay kanayon ka iti arumwar. Ada sabali nga atap ti tao ka. Mas dawak mo't kadagiti tao anarugit ti panagpampanunot na. Imbagkit di ata nakita kayo iti sigud agayem mo. Kat naibaga na ti maipapan iti dayta nga organisasyon. Wingarot intay. Iso nagyaman aklaunay iti dayjay agayem ko. Ita, mabain na rin dagiti agat atap ka iti dakas. Ay na, kastansa dagiti tao nga awan maaramidan na. Kablawang ka, kapitana. Adamo mayat ang nagbanagan, ti kanayon mo nga irurwar. Idagdamdamag ka no sa dino ti papanak. Saan ko pa'y nga ipagbaga, Jose? Tadyak pa'y sigurado no agbaligay. Ay, dumawatak iti pamakawan mo, kapitana. Na, anya ka diti basol mo. Apay ng agkid daw ka iti pamakawan. Nagatapan kay nga rod iti maday. Iso, suray. Iso akanayon ka nga agdamag no papanak. Kasta. Wan, kapitana. Saan mo mga ming asigod nga arami, ti kanayon arumurumar? Sa bagay, saan ka mapabasol? Ti importante, kat nalawlawagan nga awan ti maday nga araramida. Naggapukan sa mo ti ili maray. Wen, pare. Nakman iti tinagnagan dagiti inlistak. Tapno maikan iti ayuda. Ayuda, kuna maray. Pasino kay dagita maikan iti ayuda? Dagiti amin nga indigent dito lugar tayo, pari badong. Iti kanayon ko nga irurwar, na-aprobahan ti request ko. Iso ka di akanayon ka arumwar iti kalabas, maray. Pudno na ita, pare. Para iti pag-imbagan ti kabaranggayan ti araramida. Ay, bagman maray. At dangarod maururay apagsayaatan no kasta. Buwan iso nga ibagam ka ni Mare nga inton Domingo, itugot yo ti idea. Iso ti kitaan da, tapno maitad ti ayuda yo. Ay, agyaman kami king ka, maray. Makonsensya ka siguro no ibagak tinapasamak itay, tuya. Anya ko maday ta. Nagkita kami kindi Maribanang. Kay
Anya ko mati pakakonsensya ako nam. Amom, no apay akanayon na mapan ni Jay Ilay. Imbaga nakadain no asino ti kasinsin narak na. Ipagpagnana, ti papilis, ti ayuda tayaw. Anya! Ayuda! Ay, husto ka di tinangagaw ba daw? Wait nga raw, ayuda, ti makagapaw. No apay akanayon na rumrumwar ni Maribanag. Ay, kasta ka day? Inton Domingaw, at ka no umay ditaw. Itugot ta ka daw, ti ay dita. Dayta, ti kitain da, sakbay ang maitay, ti ayuda. Kasta ka day? Ada ayuda tabataw? Ita, saan ka kadi makonsensya? Ikagkagumaan na, pagsayatan, sa balit at dalita panunot mo. Sakbay nga intay rugyan ti agiwaras iti ayuda, kakabsat. Kayat ko ti agyaman kin ni Kapitana Banang. Ta iso ti nagsubli-subli ijay opisina mi para iti pagsayaatan nyo. Kaslaman ni Kapitana. Adda na saya, at naaramidan na. Iso nga agbyag ni Kapitana. Kapitana! O sige, agpila kayo nga rudan, tarugyan tayong ti agiwaras. Addaman ibagak, maray. Apay ka de, Maray. Kaslan na patig ti ibagam Ay, masidir nga minti konsensya, maray. Anya aya ti pakasidiram. Ay, sorry, maray. Nagatapak ngamin kanika, hindi ka na yung karumar. Pagsayaatan mi magkayam ti makagapog, no apay aka na yung karumar. Nadamag ko ngamin iti may sa agayem ko nga adda kasta nga organisasyon. Biniro ko kat nagpatulong Ay, kastagayam, mare. Ay, nasaanan maulit ti kinarugit ti panunot ko. Suri talaga, maribanang. Ay lipatag ka din, mariduyan. Tinapatag kat napadekdekan nga awan ti maday nga aramid ko. Ay sikapay lang ti kasayaatan ako, maray. Saan ka nga isukat iti uray asino man ako, maray? Ako kumari tayaw, kada maray kwanang. Ay nanatoyang, ijan ti kinalaing nga agatap. Dalusan ti narugit, nagpampanunot. Yan, good job ka, nanabana. Hala, sige! Dinan, tinagdibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng! Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, ibing kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inawis naktigayem ko ang kapitan di takabangi bang barangay. Sa dino tinangawisan na ken ka, inte. Kano kapag yan na ijibigay? Anya ngay kano ti aramiden nyo ijay. Ada ka no paskin adar ayan mi. No kumano ada ni Kwarog, di umay kuma. Day takot itatirigat na no awan ni Kwarog. Ang anya ka di apas kenday ta. Kanyaw ka no? Ijapay ka nakadardar ay itikukunada kanyaw. Saan ka day nga adda agkangsa? Ken agdayaw no adda kanyaw. Kaya iso may. Iso akayat kumuti dubar ay takdo makita. Anyati ko ng badaw, aw-awisan na ka ni Kapitan. Huwag nga raw, siya kung may tinapili na akadwa na mapanay papanan na. Sa dino ka no ay ati papananyaw. Adayo ka now. Ijay, adayaw, ang pasay, tibinggay. Na, anya nga'y taramidin nyo ijay.
At takanong darayan may. Anya itayin ti ko na ni pare hindi nga darayan mi aya. Na, Nalipatak mitay. kay bagbagana, nalipata maon. Jay araramidan dangay, ijay no dapas ganda. Kas kumay jay ipagpagada panagyaman. Kanya kaditahin na jay. Amangan no kanyaw, ti kayat mo asawang. Ay Wayne, kanyaw tuya. Ay nagmayatan, kay mapangka. Diyan nga rodan mo numapanak. Isla mapainak Mike. At niya di na da, magkaw apangaw-awisan ni Kapitan kanika badong, maray. Ay inawis ka no tigayom na. Mapanda ka no ije adayo, apasit ti bengke. Dayta nga raw ti bagbagan ni Badong ko'y dirapi ay. Una na amabain ka nung apaman. Day, apay ka no amabain, maray. Uwan mat nga agpaiso, maray. Amangan ka nung nga main no opisyal amin ti mapandumar ay iti kanyaw. Saan nga opisyal amin, ti mapano kasta? Imbitado amin. No adda ko man ni Kwarog ang mga sikaso kadag iti dingon may. Ay, kayat ko kumamot ati mapan. Ay, kayat ko ti agkuya kadag iti agkangsa kan agtayaw. Ay na, mayat nga agpaisak. Jakpay nakakita, wano nakadar ay iti kunada kanyaw. Ibagaman ang mapanmot ni Pari Badong. Tapno addamot kaduan ni Inteng, marituyang. Inta ka di matlan no bigat, paray. Ay, itong bigatin na niya paray. Makilugan ta. Kita ije ka bangi bang apuraw. Ta makilugan ta itilugan ti gayip ko. Kasla mapainak mo ito paray. Awan mo ngamin ta mamuki jay. Managbabain ka tubig. Inta ka di tapno adamat kadwa may. Umyan tayo ijay aya paray. One night laeng. Nagbuya tamat iti sala, dagiti agsala iti tayaw. Nalamin sa amin ijay paray. Una. Magala kay tinapos ko la jacket pa. Bagkay, saan ka nga agko ti murmur ijay. Ay, kumarong tuki iti sakit kirayo makijay paray. Itugutan ka iti agas ti rayo ba pare? Aya, ay alimang nga ron paray. Tapno di mumit ko na. Kumaya. Kasta banti kayat ko ka paray. Tinakpaayan iti kidaw ko. Kitaem, Inteng. Itun adda kayo ijay, saan ka unay nga aginom? Apay aparitan nak nga uminom. Kasano no mawawak. Uminom iti arak ti kayat ko asawen. Di da kanumot agiserbi iti arak ijay. Tapay kanwa, ti ano? Ay, uray tapoy, tamakabartek met. Sapay no mabartek kakat mangibabain ka. Tapay ang mangibabay na kukunap ni tamay. Sao ka asao no mabartek ka. Dagdagul litem ti ibagbagam. Kas kala nadadael aplaka. Saan ba't adungo? Anya saan? Kat no kasta ti ugalim no mabartek ka. Kas kalamang hamhamon iti kalabanam. Intun kuan ada ng kabil ka. Apay kung maakabilin ka kat kapitan. Ay, saan agapunta kapitan ka? Kat di na kapatulan. Mapan ka kadimot iti awis ni Kapitan ba daw? Ay, saan kuman ang pinilit ng mic. Apay, anya ti di mo kayat aya. Ay, mabain ang araw. Sa nga ili kami mga minigay. Tuyang. Apay kumano sa nga ili kayo. Tao ti madanon nyo ijay. Saan nga mo, di ka babalin iti padanon ijay. No saan kalakat nga garamid iti maday. Di na kaan-anwon. Sa bagay mo ti Kinsapay naglamin ka no ijay. Ay kumayat tagpalamiis ka mo ijay. Ay, madanagan ang araw, tada ito'y rayuma. No agsakit nga ijay. Kumbaga magkita ni parenteng ang mangitugot iti agas. Tayo tipo destinasyon tayo, pare. Makitayo ka di jay ti agas asok. Wud pare. Ijay ka di ti papanen tayo. Wud pare. Magnatayo lang di ta atin do nga nakabitin arang tay.
Nagdadakkel kit ababalay iti pakrang ti pantayan, paray. Paslamot matulig na kita, babalay. Sana matulig na kita, pare. Mabayag na kita na babalay. Kung saan naman na natultulid, itay garuday. Magdatayo, dita ko ng arantay. Ay, kasla mamakak amag na dito, paray. Ay, agkuti-kutin sapay na tarantay. Nalagdaday ta, pare. Ipag nadapay di tate motor. Ay, mabuti nga laki ding agmotor di tarantay. Adda kayo adwa dita, o ita pinanawan kayo madyasawa yaw. Pinanawan nga, ay na agsubludan tumutlaeng, maray. Makasangpot da nga ta. Ang mga no adda pangawisan da kadakwada. Kasta nga tamaray. Ay, anya ka diti pakadan ni Kapitan. May salaeng arabiida kanu ijay. Ngam no nga ipasyar da ida ijay. Sa tino kanu alugan di na pananda. Ay, ijay kanu kibungan. Ay, adayo kanu ijay. Ay, jak pa'y nakadanon ijay. Kaano nga tamot ang makadanon nak ijay? Anya to karda jay, pare ansot. Gangsa kan sulibaw day jay, pare. Day tatito karte ang kanyaw. Ay na, makabuya mo lagay, diti tayaw, tiyak kanya. Itay garudin agbuya. Ngem, tumawat tayo pa iti makanta, mabisina. Talaga pakanan da, dagiti agsangpat iti kanyawan, pare. Husto nga rin ta mabisina. Sika pare, di ka kadipay mabisin. Ay, medyo mutin na, pare. Amo ka mabisin ka. Ang mabayin ka la amang ibaga. Sikamot, pare. Saan mo ta? Saan kan nga agbabain, pare? Agkumparin naman. Ay, umali kayo. Umakayo tamangan tako. Ay, umali kayo, aday. Nagyaman kami, mabisin kami. Awaday. Mangan tako. Naisagana utin makan. Mana kayo, si kanon nyo isa. Adoy lokto. Mangan kayo taamuyak si day. Unay kiti si daunay. Nagdadakkel agar ti karnay. Kasla binalasig, pare. Mangan kalata, pare. Day tate ko na di nga wat-wat. Nagadumot din na ikabil iti pinggan kaon. Ay, saan ko maibusan na ito, pare? Pabalin mo nga, putan nga yawid. Ha? Pabalin mo mat nga iluto, iti sabalay nga putahe. Kasta ka day. Ay, iyawid ko na ito. Saan ko maibos, pare ansat? Ay, nagkusim kat pare. Ay, nusak akit, kanak amin. Idulin ko iti unag ti buksit ko. Amangan pa'y numabanglis. Ay, saan mo una ya, pare? Amangan numabigla na ito dyan, mau. Ay, sas. Mayat budiga ti tiyan ko, pare. Budigero ti tiyan ko. Awan day ta kontra-kontra akin din. Ay, nasaysayat mo lang ti aganda da, pare. At data, iti sa balya lugar. No, nakdong kayo ay nangan. Ay, unta ko adis di. Manpuyat ako si Mantayaw yung manangsa. Anya ka no, pare? Intayo ka no agbuya. Ijayan ti agtayaw pinagdang sa pare. Intayo man nga ron. Pirmi ang busog ko. Ano tikinan ko? Ay, ano'y tapoy adis di. Ay, maninom kayo. Intayo ka no uminom iti tapay ko, kumparay. Anda ijayan ti agtatayaw. Bayat manin no, ada tapoy nga inuman. Bayat ti panagurkos tikinan. Ay, saan mo unay man ang titapoy, pare? Ang mga numapartag ka. Danag mo na yan. Basta sobrang lakit di bayat. No saanan sobrang, di made. Mayat ti salada, pare. Apay nga daulas ang naisad ay iti abaga ti agtayaw, pare. Mo ba yan? Artina. Siguro. Ay, saan mo unay, pare? Napartag kan. Kakaisuna libre.
Pwede ka uminom eh. Ano pwede? Pwede. Layos ko naman. Pare. Interior ka pa eh. Kita, Eh, kadamalpas dito kartigangsa. Ipasublat na iti sa bali at tao tulis. Isumot ti sumublat nga agtayaw. Kita mo ipasublat na kan nga di ulas. Kasi ka ba ti sumarunong nga tayaw? Ay, si putak no agturong tinakay gamitulis. No umay di daw, ay pumanawa ka. Yak ang butag tayaw. Agtayaw lang, you do not know. Simple easy. Nay. Umayan di daw, tinakay gamitulis. Apag tayaw da paray. Eh. Ay pumanawa ka paray. Ken. Nagtakruta, hindi pare ba daw? Itaon ni paring tay, parian south. Isaw, tinangyawatan da itulis sa pagtayaw. Kita ang tamano, amo nati agtayaw matlaak. Kita maparay. Ang tsa-tsa-tsamot na nakaunat na ititakyan na. Tiyatya ka agtayaw. Nagmadi nga kitaan. Nay. Sapay kasla matulig. Gapo iti bartek na. Ibidyok man ta, ipabuya takan kuha na no saanan nga nabuertak. Ay, unay laki din ni parinteng. Bidyo. Inggaraw nan sa bali at ayaw. Istip ti tsa-tsa ti tayaw na. Abayan naman ti makirikos, kadagiti aganggang sa. Uray no matmatuak. Ay, danda ni manan malpas ti may sa asala at ayaw. Parian sa ipasublat naman ay ti sa balay ng agtayaw. Ay, umadayuak. Kanyak kaya ti agtayaw. Saan ko nga amaw? Ay, umalik kayo, aday. Tamangan tako kasi. Ay, parian sa kanya ti kunana na ito yung kabsat na babae. Panangan ka naman, pare. Ha? Kayo, aday. Tamangan tako. Ay, nakasagana at din makanya. Isday, dakdak kaya lamisaan. Umoy takos day. Adoy makan si di aday. Kasi magkayam ti kanyaw. Mangan. Agkangsa. Kada agtayaw ti tataw. Sapay panay karni ti masida. Apay awan lakit sa balay. Kasta nga talaga ni kanyaw. Manwa babuhay ti maparte. Ayaga sumud gayam ti magastos na kanyaw. Naragsak dalata. Uray, agasto na iti dakal, paray. Ngamen, panagyaman da iti apo ti kanyaw. Ti daduma. Iparano da. Ti adya kadakwada. Tayo ba't pumidot iti kanin tayo? Kukumpare. Ano ti nakadiso? Nakargaan iti. Napoy kan nagdadakal grete karne. Ay, paray. Paunaan tayo pa. Dagiti nagadungaw beng. Apaya paunam. May bisin ako. Mala, no kaya't mo ti makilinatlag ka dagiti ubeng, paray. Sana balay, saan mo ta maibusan? Sana deta may busan. Gusto kong kumain. Nagkangaro din, paray. Mga lakto mo'y madamdama. Nangaro din. Mga anak pa man. Kakaiso na libre ti nagadado ang makan. Ay, unay ka ni parintingan nung mabartag. Awan babay na. Nagrawit pa eh. Saan mo takasta no saan na nabartag? Danda ni siguro sumangputan da ba daw kan Kapitan Mare. Nalabik, mare. Hindi kalman pailaag mat ipapanaw da. May sala arabiida ijay. Saan ka di ano adda kanyaw? Addawat to Kasta mat ti amok. Jak ammo ay jay napananda no adda kas jay mat. Saan ngagpapada, Mara? Ay, jak ammo, mare. Mala, maamuan tanto mo sumangput da, Mara. No awan ti kabagyan ti gayam ni Inteng ijay kibungan binggit. Ay, saan da kumaan nakadanon ijay. Anya ka di ti pagbibiyagan dagiti tattao ijay, Mara. Aggarden. Agmula da iti sayute. Makasarak ka ijay iti agduduma amula. Kas kuma iti repolyo.
patakas. Kaluan na, agmula iti sayute, kan aminin a produkto, iti garden. Ti kayat ko mare ka tay birde. Jay brokulay. Kan tay puraw, tay cauliflower. Agpadat ang arun no kasta amaray, ay dagita amot kati kay kayat ko. Apa yan, paray? Ngirsi-ngirsi kamot na nakamulagat pa dagiti matan. Nagsakit na dyan ka. Sa payandagruar nga angin. Ay, Yay. talaga. Maditi mariglaga. Masakit. Ay, dahi tantay kunak paray. Nabiglan, dahi tatyan mau. Sa pagbiyahe tayo, itadayaw. Maglaki din ta private tinagluganan ka. Kanayon mga manahan. Ay, ang sakit. Yesus. Ay, nagrigat tikas na paray. Numapan ka nga minitadayaw. Tanangam mo't ti panangan mau. Nusan nga kukontra. Saan mo namin aman nagkontra ti chan ko kan? Ay, yapaw. Yung kapay nga rin na lugat. Yung kami kanong mangalay, ti broccoli, yung cauliflower nga yaway. Ay, ila ka manak. Naidyak mo, mamalin nga umahitan ang kapsutak. Aray. Sapay na dagsin mo nga rin na paray. Medyo adayo ka no, ti garden na pangalaan. Ha? Basit at mawit ka. Basit, ti bingay mo paray. Ano sa kun at ibasit? Ito masakit ti chan ka. Diyak mo umay makaala. Sayang, anay. Mala, panawad na kapay nga rin dito paray. Yung kami mangalay, ti cauliflower, yung broccoli. Tanang ako yung pandangan ko kung panagilong po. Saan ko maakasto tinapasabak? Nakapanak kumamit iti garden na pagalaan na itinatnatan. Sayang, di tula itindan at ibingay ko. Tadyak met makaimay. Ay na, Kapitan! Noing ka makidaya, tanangan timangan. Tapno saan na agkontra, iti tiyan mo. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, sinalbag kiday. Inarab tinuang timula ta. Sino nga ta tinakabulos tinuang na anangarap iti mula ta? Ay, saan ko ang nadanaw? Iso adyak amaw. Ado ka day, tinarab da. Anya amula, tinaarab. Yay kamutay, kung pitsay. Ang pay mo na naarab, idi nagsibugak, idi pitsay, idi malam. Ay, sayang pa iti kamuti ken pichay. Asino nga taaya tinaliway tinuang na. Tabinaybayan na nga inarab tinuang na timula ta. Ay, maamuak tulain, tuyang. Maamuak tulain. Kasano pa'y am-am-am, di mo ngarod nakita. Ay, basta bumalisak. Sana mabalinti kastoy. Asino ngarod ti balsam, di mo ngarod nakita no asinaw. Basta bumalisak, ituuray niya pamuspusan. Kasanaw no ti balsam kat saan gaya mga isaw. Ay, makamuditan na. Basta bumalisak. Nalawa nga taaya, ti binulaan ni Kabadong akin ng tinuang kapitan. Ay, imbilin ko kadagiti tanon ang mapandak kita. Ay, sayang, tawan mo't nga mitiwarog. Isukumati mapan mangkita. Siguro. Ni pa'y lahusi aki, mangida ulo kadagiti tanon. Noan niya nga taaya, ti resulta tinapananda. Nalawa nga taaya, ti kinan tinuang. Ay, urayin tayo asumangpet adagiti tanon.
Ay, amanga no nalawa tikin ng tinwang, tapirmi asuro ni Kabadong. Gagangay na Talaga nga ako nga. Uray sakbit ka lukas di. Masuro na ka talaga. Ay, sa bagay, nagbanban no kanda day, chay. Namnamaan da nga da apitin da, ngam ita, kinan tinwang. Kasano tinapan nyo kinita amulan ni Paribadaw? Usay. Basiba, Kapitan. Taltalon samot apo unti pichay, kin talo apo unti kamutay, tinaarap. Kasano nga po talo? Nalpas mo't akin ng tinwangan. Adamot tipon na anabatay. Saan mo't akin ng ginwang tipon na? Madlaw mi mo ta, Kapitan. Sagat lulang nga permi nga ungot na. Ay, my goodness. Sungaraw. Initan mi taglawlaw no da sa bali na perdi ng awam may. Ang mga noon nakita ti akin wa. Iso nga inala na adagas. Siguro tano sana ka ay sauce. Inarab na amin ay. Naglang to timula iti asidag. Ngamain, nagadodan mo pagsibaw. Kunakman no nalawat ikin ng tinwa. Anya ka diti resulta ti ipapandag iti tanod iti nagmulaan ni Paribadong. Wala din nararabi na tayo dyan Paribadong. Sagat lula apon ka no tinaarap. Kunak no nalawa, permi. Anya, ay day talakit din ti imay na inreklamo. Binanog na pa'y dagiti tanod anapan ng kita. Wala rin. Nabanog dagiti tanod taadayo tinagmulaan na. Ay unay kat ni Paribadungan. Ay, aglaglabos no maminsan. Super arsagid. Ay dilakat pinaritan mo't ni Marituyang anapan nagreklamo ijay barangay hall. Kat basit mo't lang gayam jay na Arab. Mga nusan nga mo ni Marituyang anapan iti barangay hul. Agdamanin sa gaysa ang naputit abong at utong ta. O sino man ang tinangaramid ni Jaya? Apay kumaan na putay. Dahil tangarot ita ti pakasurunat. Idi na pa na kiji barangay hall. Inyalang-alang natin reklamo nga inarap tinuan. Kasanaw kat idinapanda, sagat lulaeng mat apuun tikin ng tinwang. Tababain, tabasit mat gayam. Ay uray basait na nagbanugak bay. Ngam ti parikot ita, saan mo nga amaw no asino anwang tinapan. Agdan tumit ka ng tinuang timula na. Na, anya ti kayat mo asawang. Ay saan mo nga mo ay ngam di nakpadpadasan da kita. Kasyak may lang ni Badaw, asaan na paluklukaw. Kumatang kayo man itipitsa ikaw kukumaray. Sige, Mare. Gatangak day ta dua arpet. Imbag lang isagpaw ko iti ilutok akare-kare. May salaang kanya. Agmay sak mo. Ay nahagyaman ako kumaray. Inakmet tita kaarupa, taawan mula da apitchay. Ay, Marituyang. Daytoy ka di tinayon tikin ng tinwang ang nagrurudan ni Paribadong. Huwag maray. Idi imbaga na kanya, kunak nuad o tikin ng tinwang. Angam saan magayam, kapalula po. Narorod, idi talula ang apo tikin ng tinwang. Kasano nga, inuad adaw. Ang mga no na atakin Marijuana, amin amula na, katkinan dyan wang. Ay na, paspasin siya anyon ni Badong kuno maminsan, takas dyan. Saan ang makapagpaspasin siya? Imbaga ta saan ka mo takas dyan, Maray? Ay na, adda nga minakum ko kukumaray, kanaano sa... Kay nanggatangam iti pitsa naglalagto ba na? Day tatinayon tipit say ni Paribadong akin nantinwang ako nana. Napan ka ije balay da, kuno ije nagbulaan da. Insursur ni Marituyang. Gimatang kami muten akan ni Marikuanag. Ay sus, na imasiguro da naglagtaw. Isungarod an ay ayo ak agimatang tanaglangto akitaan. Kanyang iti pag-ilaukam din ha. Agluto ak ngamen iti kare-kare.
Makasid-sida agad iti kari-kari. Oras sakmat dungo. Nabayagan di ka naglutluto iti kari-kari. Wen takanayon a pinapaitan ti ipagatang mo no mapanak ijay ile. Nakita ka no asino ti mangputputad iti bunga ti utong ta, badaw. Ay, ibaga madagos, no asino ti mangputputay na papispisa ka. Dagiti manok mo, lagtuan da asipitan, iso ang maputad. Anya, dagiti manok ka, kuna. Wan, tapno saan ang maibos ti bunga ti utong, ikulong mo dagita manok mo. Nung makita ti mapanamanaw, tiliwag man. Katiliwan, ipupok mo, tapno di da ibusan. Tapno adda ilakaw, kandeng-dengen ta. Makapasurot na kita manok Ay, mapanak man ija, tatiliwag ti makita ka mang putputay. Kita kit di ang mga nubarsakam idakit matamaan da. Sinalpag ka manok Si kagayam tinadawal amang putputay iti bunga ti sitaw ko Ay, aguray ka man. Tagamatak titenged mo sa kay wasawas. Heh! Ay, gamatan ka kas. Ay, nagtanda! Wasawas ka yan! Padaw! Anya ba itang aramigang? Iwas-wasawas mo magtanday ka manok! Ibata ma! Sapay tatungid ng tinanggang matam! Sana balay, tasabawin tayo itong madamdama. Pinartin ti dakil akawitan para. Pinagbalin mo matan na pulutan. Uwan pare, natataulan da, nagitimula. Kasta aya. Nakapungtot ka adagos. Iso agi ng matam ti manok. Una, ay makapungtutak launay pare. Ay, nagirigat nagpadakal itimula. Kapandalaan si pisipitay. Uwan nga pa siya. Kalma ka lang pare. Si kamit lang ti madadailan. Uno mapukawan no. Kasta kanayon tiyan arapin. Pinulutan nyo ka no, magkinitataba daw, ti manok na. Uwan nga pa siya. Mauyong na dadya akong pare. Di na malapdan. Panagpungtot na. Dakil sapay ka no, dadya kawit ang kapitan. Uwan po siya. Awanan di kawitan na pag-breeding na. Napulutan eh. Nagbabawi mo ilang ata, iti inaramid na. Urang babaway. Di na ba isubli ata. Napulutan ng ti manok na. Ang dalat iti uri ti babawi ka Ay na, malas nga ron ti manok ni tataba daw. Uran ni pare badung malas na may tawanan ti pagkabisaan na adakil akawitan. Nairano nakmitin sus! Permi apulutan kan igop iti sabaw. Ay nadala ko mamag na naman na magkap. Malas ma, awan ka. Imay ka kumain na yaman. Adayon sa matiayan mo. Anya jay imbaga ni Inteng. Maipapanit-in wasawas ni badong mo amanok yaw. Masurunak kin ni badong maray. Kapot agperdi jay manok iti mula. Tiniliw na ngayon wasawas. Ay, managpungpungtot at talaga ni badong mo. Nasa umon maray. Kasurun ko no daduma. Ang awan maaramidak at taasawak mo. Manun atawan niya inananusam ni pari badong. Ay, jak kaya't abilangin maray. Masurunak laeng. Anya nga rin ngay. Talaga akasta. Ay na, sa anak nga rin anaragsak iti sidong na. Gapit nas ding aramid na. Uray nagbasit abanag agpungtot ladaghaus. Ibag tasaan akas dyan ni Inteng. Ay, no saan la basol nga isukat ti asawa. Nabayagan asinukatak ni badong kang. Nay, apay ngay mananday timula taman ito yan. At na nga sa. Ang mga nukaldeng at nangamit nakutan nga ukot na. Ni Katumas, tinakitak apulos ti kalding na. Ang mga nuiso timbay di daw. Ay na, saan ka ngagpabasol adagaws? Penkampay nga umuna sakbay atudwam no asinaw. Dahito'y ang napasamak iti manita. Saan ko ang mapalabas?
Anya man ang tinapanunot mo nga ramidan. Urean niya ditan. Makabalis ak laki day. Ay sausan ang nasaya at ipampanunutang ba daw. Maditi agibalas, nang runa ta di mo amo no asino ti balsam. Ure asino ditan basta da mabalis ka. Kasanaw no awan basol ti mabalas mo ako nak. Ay ket problema da. Saan ko ang problema daytan? Basta na patay, makabalis ako. Nuang mo't dito mas, dahito nakapagaw, dito'y sirok ti mangga. Makabalis ak maglagay, nuray kaskasanaw. Tun sumit ngay, ipulos ko, ginuang na. Tapno mapandakanay, nagitimulan ni Tomas. Mapadasan mo ni Tomas, dinapadasak, anadadailay, timula na. Inakaw, ngam agsubli akton, intun sumit ngay. Nay, papanam kat sumit ngatan. Dalabasit mapang ko aramiday. Itikas to yung aramiday. Maragsakan aktaw. Tauray kaskasanaw. Makabalis akon. Naa, ay saan ka nga garamit iti may kaniwas. Ay agtal na ka man to yan. Anya may kaniwas sa sasawam. Rombang te aramiday. Saan kat ang may kaniwas? Di ka kumagaramid iti pagbabawyam. Ay agtal na ka kunak. Kaumam tangiwat mo. Intun ko nay. Na. Tasyak pa'y kat ti pagtalna umaun. Saan mo apatuluyan ti panggap mo nga aramidan ko na? Ay saan ka sumanaw ko nakmanay? Masuro na ko nay. Naungit tikita na daytoy ano nga. Saan naatap? Umapaw ti klase na ano ang. Kalakyan nga mingkay. Ay aguray ka man. Tao kasag ti talina. Ne. Apay ay. Kamatin ng sanggunay. Tumaraya ko na. Sinalbag. Di na mo sardinganan na kamkamatan. Ay, sumpukan dito kasamakan. Tapno di nakmakita. Anay. Kasitan magayam dito'y nagsumpukan ka na ikawadan. Ay, ado asid dito'y. Apay ngay akas na ti itsuram. Kas kamulak kulduruyan. Apay de tarupa kentakyag mau. Nagado agarumyad mau. Anya tinapasamak. Inukas ko ti talitinwang ni Tomas. Tay bulos ko kuma. Tapno mapandakanan ti mula ni Tomas. Kahit anya tinapasamak. Ay, imbis na mapanmangal. Siyak mo ti kinamat kaman na ti atapanuang. Simuksukak iti kasupukan. Ngam kasiitan magayam. Siit alanot ti banag. Kaskadaan niya nagigay. Day takaday ti bagbagam apakaragsakam no baligi ka. Anya ngay, naragsak ka kaday. Anya naragsak. Kunak no sana na atap di anuang. Pirmi magayam nga atap. Iso at tila sinuksok-sok hamaun. Ay una yan. Kaya pakaragsakam ka day. Ti pan nakasugat-sugat ka. Sana ti pan nakasugat mo ti katawaak. Kayat mo adusaan ti awan basol na. Iso asi ka tinadosa. Asino nga'y takim basol? Saan ka day asi ka mo lang? Sika tinangukas iti talitinwang. Iso akinama na ka. Ay, sa ngagpaisaw. Made, ti agpanggap iti dakas iti pada tao to yan. Manipod ita. Saan ko nagamday nga ramiday? Ang mga nod at dapat iti dakas na mapasamak kanya. Iso asanan to yan. Ay natatabadong maditi managpungtot ken agibalas. Ang mga nudakdakas tingka mapasaran. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdangan.